le kuo te mau, le atari, mai a mansa. O le kuo mau, o le kuo lolo. O fio le kuo, o le whaia le wau le u, o le me fōina iai le u. Ma ko wola, o ki ia la o fio e le alo. Na o le kua o le nga tarata mai, le soifua mai ola o tarata whakuku. O le kua whaimare. O le kua o le whomata, o tamato. O le kua le whamao loina o ngāku mai. Le kua o le loto toi, le soifua mai ola. I tau e mu, a le tau e mu o soifua. O le tua o le lofa mai pe. A lia o lofa e tua o mātu o le morina. I nā le asu wanda. I umonia nā lema. Kua whana aina. Wa o ngā le whanau. Ia maisu o ala te mwame no whioa ai na whanau le kuku no e. Te mai fwoi nisi o mātou ai, no nai te māu tuna, te mai māsaki o le asu o le asu. Kua moa te fwoi ko i sā o na whenka, tau whitia ai na whanau. Ia o tō whāna mōni hoi. E sā moe whāna whāna o whio no rāma runa o mātua. Iō ao lofu. E koe no mōna i ai so i fua no iau. O tunaka i neka e a whō. E ao ia, e ao toka o lofa. Ia o se kai au o mātu pōpōko whakasi ai me nei tuasu. Mātu o mai whakasi se i sura ina o lofa ke mai e ku. E ale me nei kāpui. E whaafoia, le viima o le whao. E tai, ma le whaamunu. Wao pese e fia la whana. Ono mele uma nau whamuiana. E whamuia ai o mātutana. A taitana. A taio ki soaswani mai. I lau te auna o ngā rongone. E o lau tāna nei o tāna whaipea o tanaka o lau kāresia. A tia i pēra a lofi mai, o kāna lei tongo e a kukas. A tai e soi whamoa, e ora mundia, e whoina ta maa matunā, o lau kānesi o lo mātua, mo kuna. A tai e o whamungiana, e nata o e marosi whaaforina me o. E au mele uma o e sonia mo o mātua. A whaina pusta ia, upo e o. O au whaforana, au a whioma, au wina aina o mātutanaka. E whai o rukau ngā o mo mātua. E o mātua marana pēr e me soifwanga. E au soifwanga e le whai mo whire le kua. O au a whioma e whanau rosi ai o tanaka whakuku.
ko e whanaka mai pēr whalo ke i o mātu kanaka vai nai o le hātuku. O tau kumarama o mātu whakatai e su, o losu e fua a kokoa na hokoro. Ka e tina ima ka e liu ko se fua mānu māru. Ni e mātu mauro, o mau atu ia. O mau lau fio ni vino e whanunga e whanika. Nei mātu kuma e o e whanua. A mālea e ie e kua. A mātu ka lapa o sua ia mo o manu. Ia o e kusa lapa mo mātu kuku manu. Nyong le tusa mo mātu kauterana sa mātu nyong e le aso mai aso o mai o e soifanga e la lei o le mātu mo fie ka e mo fie ai na monta o mātu manatu o whanau lau. Ele o mātu se o whale tonu, o mātu whale ruma o kanata. Ele whanau ni tutu no whaima ma le whala bala wina o me bala wina ai o mātu kanata. Ia e maise rapa o e a o wina o kanata e kusa ma lau a whioka i. Ele keitu a uskai, a whanau uskai, sa ia na ufi, a wau maunu mia, o ngaro na ufi le. Ele foi a whanau, e asa sapati e kātoi no ia ai na ufi o tōku māma. O whai masu e tā whau ana whiawhia anta. Mātu me whaitau na wā whionga i te rosu reini. Au kūware o mātu roko i mea whawhia o soifua. Ele lava o mātu se, o mātu whare tonu e tu. O loa lava e si. O mātu o aku whakasi e nei kai au. Nei tuasu, o loa atu muku ma o tanaka. A mā ngaro mai e whonga o tanaka. A mā ngaro no mātu se, no mātu whare tonu. E wāo o tanaka e usu o tanaka. E wāo lau ke siana. E mese mātu wāwha mai ma lau whio e tu. A mā ngaro mai i mātu uma o tanaka ansa. A vea ea, o liuma ko se fua mānu mā o Jesu. Whama māwha mā maro i mātu uma. Ili wālo mai au kufo mā ufa le tua. Ao e tua ofa alfa. Iao te mai, sa ili atu einan whana. Ao mātu tāu mai me kai ao e. E kai sila o tāu a piake. O mātu tāu whaipea. Ao waupea o tāu lei. Au ngā mea o tofi ai o mātu tanaka. E leo whai o mātu whai au moa. Mo loo mana e tēu ina i mātu. Leo whai o mātu mou nui. E au moa o lo whakasana. E e whao pere ina la lo whainā mea.
ia o oferece, o te lobo e a masasa, e a mesa de mascana tina. Dia foi o meu ao ava do leio e por ao fazer pelo a facu o mago na casa inte a hora facassa para o mas o ava do meio não mal o carecia e a lofomia ele era o ai maus sai maus laufi o vai o ferro e o braço o braço lofomia lá o vai dia vai na alma fala mai e mal é maus e fafogo deixa logo na laufi o vai Aku tahu miro karesia ansa ilina wa ya tunaina le uola. Rofu mai família fofama malausi amaku sa ilina le fa penaina família ya família. Aku tahu pemilih fanal walukaisi. Pemilih mereka fanawiti orang tutua fanal wakunat ya oma walu wakus ele família lagi. Ele kupui mautia orang bola awal. Demau orang rumah família wakai. Tua maku tahu tomata mafikia mtinai isifone kotino kuneno finaweka mtinao toma ufato kulie tomu mauti masmas aper tomu ai o tahu makore tua lu au maru yayo mamu Margarida vai ao cortino, dia ao livro que vai ter formado. Eu vou agora sobre o mar formado. Dia não é nada se for, esse é o lado que se atua no dia que era o filho dele. Mas tua foi na família ainda falou nome, falou val, no mar campeiro, o outro cielo, e falava com fama, falou certo, lembrava o filho dele. Pessoa suave, amor bom, vai. E aí foi fama, lá assim, lá com ele, do nada, assim, fogo. Eu não sei o que está na rua, é tua maluca. Ao liquidar é uma e ao outra não dia. A lua é tua, e a lofia foi na mão da lua. E a mãe se foi, eu saí na poça. O feminino está apenas lá e outra.
Leandro Maranão e Amém. Mau capo Papua, mas tu se respeita, capo todo, a fefilia foi o Moamua, levar o Muro foi o todo, mas foi o Pofá. Porque foi feito unha. O feito lá não olha é a teoria o trata na aia médico. Aia na tuscai. Ele é algo feito que aí no Israel. No aia médico, o sua mania e o mundo, o peito mesmo. O feito lá não foi unha da casa. É a teoria o trata. A minha ina hapo ya hilo Israeli mkaukala Yakubu Yakulata. Our text this morning found in chapter 3 of Ezekiel, verse 1, the last verse of verse 3 and verse 4. It says, and he said to me, Son of man, eat whatever you find here. Eat his cloth and cold, speak to the house of Israel. Then I ate it, and it was in my mouth, as sweet as honey. And he said to me, Son of man, go to the house of Israel, and speak with my words to them. Portanto, o now de Israel. Quando tu, por efeito, de graça, muito que faz só algo por ele. Muito que faz só algo por ele. Mouth for sharing God's word. E o Fernando o mundo é mais sério, mais fácil, e a mulher in any openness. Pero feito a usar, porque cada año de Josué, cada escudo van, todo el nuestro mundo Israel. E o cada año que es cada nuestro iba. Al pueblo y a todos el gobierno. Cada año se perdieron, cada peor fue una vida. Así no fue el mundo y le tomó a llevar su poder, pero le mata o le manda. Le fa una moneda y lo lava a matar. Pues hay maíz. On le fait sauter, et la somme, le 10. Aussi, oui, on a fait tout seul. Et facile, on est maintenant, au calme, au timo, à l'époque. Le mundo est beau, à l'époque, il faut me faire travail. Ou il faut me tocar. Une maille est quoi? E aí está todo mundo, o boleteiro, o bafão. E aí nós chamamos. Porque tu não faz, aí, ona, nossa cunda. Eu vi lá, quando comprou para a tua, e nada, faz, e ainda. Faz mal, faz ainda, aí, cara. God gave us mouths for many reasons. Especially giving praise for thanksgiving, which is the redeeming quality of God that saves, sanctifies, and seals. So in mundo e isso salta a lua e aí meio, a lua foi uma feio tanto. E eu
whai ora i a ele whiwhirina e tua, e le tamata whakawa. Mai le tua ka ua o e ofo i nako o soifua. A tau nina e tō whima le. O le whakau nina e le tua o perfecto o le stia. E ai le kusita ai le tunaku le ake. O le whahinga e whaikau le. Ma whawhau o loko i mea o iai. Ia le lei o le whasoa aku o le. O le polo ima mo eskienu me ia ato koa i te kou i a teia o le awhioma e ko. Ia whatumina o ia i a whioma e ko. Ia mo whai ai o le ia whai. So aku le pomoni o le. The beat was strong, presented, received, that God symbolizes the need for prophets to fully internalize God's word so that the truth can be effectively shared. The fact no effetto una giusta ai, lo fai come le upo isquero e le affioma le. Ia ai via le necessitai. Ia fai causa ai, ma il mino le affioma le. Ia noa, e poto fai lana. Poto fai lana o le tu. Fai ai un tala e le fatto nina ai. Le affioma kuskusia le tua. Le avea maola perfect. The word of God will become the very life of the prophet. When ai na whaania ai o le talia ina, o le tōwhima, na tūinaku o le kua le ai, eating of the scroll indicating his acceptance of the mission God was giving him. O le ai, na kusta ai, na lona sumalia e mutu e loa, e suamali, e whaia o le whina nāwa o le. Ma le tūnaku o le whanawina, ma nāwa uma moi. Eating the scroll of its sweetness in the mouth shows that it is sweet to do the will of God and to be entrusted with task for it. For a few moments, it's down for it. Ma so hard to come to the mea o iai o mā whainga. O nofo mau nau ai e lupo o tamaka o Israel. O le awhioma le kua na whaitau na mawai e skreru le ai a le lana. Ke le naka le lei mo ia e suma lia whaki e kei o le. O le whakura koe whau o tamaka o tāwhiana. Ia la koe wharongo. So more for 40 years. We are one there that Lord was there was gone. If a handful, a loop or marina with a enemy or a storm. And why the microphone or a man or a canata? In no way, matala mai o mutu, o rono, whaamia e mutu, mea o loko o tana. Mea tautala ai, ngata e o tusa o mea o loko. E o tusi koe popo e la Cristiano o Roma, o tumbo la o mutu e fitu, na oku whawhiwhi.
Gracias.